ke bottom four. Bottom four, back luo, puhtatlac. Oasr pitcher luhn Risers, Kerr. Pa tuh sahflah luhn 5-0 ke game se inge pa ingacn. Out luo, pitcher Kerr ahkolah. Ngwet ma liye batter, ke pa inge se batter 0. Second and third. 0 at bat, two outs. Pitcher Kerr, kuhpahk, srihkeniyac. Right, pick up. 1 second, 1 second. Ame ne ingena, ame ne ingena.